Pathian in a hun manpha hon pia a, i Bible study te uh hi a ban sunzom thei nawn a i om manin a, Pathian tungah kipahthu gen a, hiai ngaikhe ding a hun hon pete tengteng na vek un a, Toupa Jesu Khrist min in itna chibai ka hon buk masa hi. Tuni'n a, ngaihtuah khawm ni chia ka hon tel thupi kha, temple thumna, Jerusalem temple thumna toh kisai ahi a. I thupi ding uh kha hiai dan ahi. Temple thumna toh Pathian kisai khalou ahi, chih kha tuni a i gen ding ahi. Na gingta uh hia? Jerusalem temple thumna toh a kilamtou lel di pen kha, Pathian toh kisai khakna bangmah neilou ahi, chih kha thei ding ahi. Khatveivei i topic te hi, i chi'n a, a lesson dan hong paisuk deuhdeuh om a, a khen chiangin a, thukal zeh dan deuh in a, a tuam deuh bang hong kihih zel a. Huan a, viewers te bang in leng, na na comment hoih mahmah ua, tua kia hilou in a. Hiai topic bang hon hih un, hiai bang hon hihsak leh chin hoih diam chih bang ngetna bang om a, kipahhuai mahmah a. Hiaite leng hon en tou di, awl awl a hong pai tou di ahi a, huaiziakin a, dawh zou takin a, i na ngak dia, a hong tun hun hun chiangin hi, a vek a kha sukha na di hi, chih hi tuni'n a, thu masa kon gen lawk ahi. Ahihleh hiai toh kisai in a, Israel temple khang thu toh kisai kha sut peuhmah phot leng uthuai sa maw. Israel te temple khang thu kha. Israel te temple bang dia hichituk a buaipih a, bangziak a temple hichituk a ngaina ua, bangziak a a gam ua ding a temple hichituk a poimoh hiam i chih leh, a masapen in kha i en ni. Pathian in a, the Ark of God a chih kha, Pathian puanbuk maw. Huai kha Mosi tungtawn in a ana bawl a. Tua huai pen kha Solomon hun in a, Solomon in temple taktak in hon lamkhia a, tung ding in a hon, gam a hon tung ding a. Tua zoh in a, hiai Solomon temple hong sia ahih maimah chiangin a, huai zoh in a Zerubbabel leh Herod te'n a hon puah un a, a temple thumna pen kilam a. Hiai temple kha a khang thu kha hiai Ark of God a kipan Mosi tungtawn in a. So, huan a huai Ark of God pen kha temple hoihtak a kikoih in, huai temple sung a kikoih in, huai zoh hiai temple suksiat a om khit nung in a Zerubbabel leh Herod te'n hon lam thak uh, hiai pen a temple thumna. In chin, a temple thumna ka chih tuh, a hiai pen, i Laisiangthou temple a kisim lou kha. Te siam maw. Huaiziak a temple khatna pen Solomon a kipan tou, a nihna tua kilam di pen a thumna kichi ve. Hilele, Laisiangthou dan hoihtak tou leh kha, hiai a, a khatna pen kha, Ark of God, huai a, Pathian bawm a puak uh chih maw. Leviticus khong, huan a, Exodus khong sim tou leh chin huai kha, Pathian bawm a puak uh, Deuteronomy khong a leh maw chia. Huai Pathian bawm puak uh, huai Jordan a kan tan pha ua leh Pathian bawm pua ve voi. Huai pen kha, hiai Ark of God Mosi a kipan a maw leh ve. Hilele huai omna di pen kha Solomon in bawl khia chih thu hi chu. Huaiziakin kha hiai thumna pen kha, tua Zerubbabel toh Herod te'n a lam pen uh kha, i Laisiangthou a kha, a nihna dan hi ve. Hiai pen sim lou, maw, hiai pen a khatna sim lou ahi. Hiai khatna, a nihna, tua thumna di pen kilam tou di, chih dan hi ve. Huaiziakin a, hiai pen kha Pathian in a Mosi tungtawn a lam, hiai pen David dreams, Solomon in tangtung sak maw. Huan a, hiai kisiat gawp nung a Zerubbabel leh Jeremiah te khong, Nehemiah chihte khong in a lam te uh kha hiai ve. Ahihleh tua kha a thumna di pen kha, hiai ta ve leh. So, a building thumna di pen, temple thumna di pen kha kilam nailou. Hilele hiai mun a kha tua, Pangal te'n, unau Pangal chih diam a, Muslim te'n kha, amau a kha, masjid kha, tak ana lam uh ve. Huai mun pen kha. Huaiziakin a chik chiang a hiai temple thumna hong kilam khe dia chih kha tua, khovel in a bil doh ahi. Ahihleh hiai toh kisai, hiai temple thumna toh kisai kha, bang ahia chih leh, Pathian toh kisai khalou ahi, a thupi a i gen a maw. Ana kisai khalou mah hi ve, a temple thumna di pen kha. A kisai khalou dan bang ahia chih leh, hiai a temple thumna pen kha a pallatu kha Pathian hilou. Himahleh Pathian phalna lam ahi ding, chi ve. Hiai temple thumna hong kilam khe di pen kha, Pathian in a panlakna, Pathian panlakna hilou in a, hilele, Pathian in a phal, a gen ahih ziakin kha a phal a, huai a lamtu ding midang khat hong kipan dia hi chih kha i theih dia hi. Maw, huan a nihna, Pathian thuchiam tangtun a ding ahi. Hiai temple thumna hong kilam leh, Pathian thuchiam pen hong tangtung ta di hi chi. Israel kha sana pi dan a i tekak ahi maw, tung a kipan in a. Huai sana kha tua hiai a temple thumna pen kha, ei a ding a kha, a sana a pai chi, a pai a khet, a tawpna a khet dek hita ve. A tawpna khet dek hita maw. Huai kha a period bei dek ta. In, huai period bei dek ding a temple hong ding ngai. Ahihleh hiai kha, temple hong ding leh, Pathian toh kisai khalou ahihdan pen kha tua point ding a gen maw. Huan a thumna temple sunga tu ding leng Pathian hilou hi chi. I Laisiangthou i muh chi, i muh dan in kha, huai temple thumna hong kitung ding ding a, hong kilam ding a, huai temple sunga Khrist dodalpa a tu ding chi lai. Ahihleh chu Khrist dodalpa a tutna di bawl sawmsawm ana hi dan ahi ve. Huaiziakin Pathian toh kisai khalou e hiai temple pen kha. Huan a lina, temple a nasemte leng Levi namte hilou ding. Israel temple a Pathian nasemte kha Levi, i Laisiangthou in a Levi namte'n a Pathian na sem ding ua, Levi namte'n a Pathian biakna a kem ding ua chih kha. Tua AD 70 a Solomon temple suksiat. Ai, Solomon temple hilou, huai a kilam thak pen maw. Zerubbabel leh Nehemia, Jeremia, Zerubbabel te khong na lam pen kha. Hong siat a AD 70 a, Titus in a suksiat akipan a kha, a nam record na bu leng kihal, tumai chih ziak kha. Kua Levi nam, kua Juda nam, kua Reuben nam, kuaman thei nawnlou. Huaiziakin kha, hiai temple thumna nasemte ding Levi namte hilou ding chin. A train thoh hi ding ve maw. Recruitment a bawl maw Israel ten kha. Temple hong kitung ding ding a huai hun chiang a nasem ding kua kua lunglut chi un. Kha recruitment bawl un chia kha. A ute kha a training a piak thou ve. Huaiziak Laisiangthou toh leng kituak kha nawnlou hiai te kha. Te chiam maw. Huan a, kithoihna thanghuai omna ding ahi chi. Hiai temple sung mahmah zong kithoihna thanghuai hong om ding ahi chih kha bang ahia chih leh. Huai a tupa non sai ding chi. Huan a, Khrist dodalpa vanzat maimai ding a lam ahi chi. Huaiziakin hiai kha temple toh kha Pathian ana kisai lawmlawm lou in chin. Khovel thil toh kisai zaw in, huai kha khovel a toh hiai temple kilam theihna ding a, a issue tuamtuamte hon lemtuah ding a kha, Antichrist chi a maw Khrist dodalpa pan hon la ding in, hiai temple pen amah hon lam khe ding in, huai tungtawn a kha Pathian in ana gelsa pen kha hong tangtung ding chih thu leh ve. Huaiziakin a, hiai temple thumna toh kisai hi, Pathian kha kisai kha lawmlawm lou, Pathian kha ki involve lou lou ahi lele, aman kha a phalna maw, Pathian a phalna kha thil hong tangtung tou ding chih dan hi. Daniel bung 9 tang 27 ah, huchiin nipi kal khat adingin tampi toh thukhun khauh tak a bawl ding a, chi ve. Hiai nipi kal khat chih kha 7 years tribulation kha ahi ding a. Rapture ma deuh khong a, rapture misiangthou lak tou ma deuh khong a, hiai thukhun hong kibawl hia, hong kibawl lou hia chih chu thei nai kei. Rapture khit nung a hong kibawl pan hia chih leh kitheilou ahi. Hileleng, hiai thukhun a chih pen kha Israel nam toh gamdang namte kikal a, thuchiam, kidou nawnlou ding, kisuna nawnlou ding, economic development bawl ding chia kha lemna hong kipat di gen nai ve hiai kha. Huaiziakin kha, hiai in kha Israel toh gamdang namte kha, thukhun khauh tak hon bawlpih ding a, huan nipi kal kim khat adingin kithoihna leh thillat a khawlsak ding, chi ve. Huai a, a patdan tuh, nipi kal khat sunga thukhun hon bawl dingin, Israel nam a kha, Israel gam a kha muanna leh bitna, Middle East a muanna leh bitna hong om ta di. Melmate toh leh kidou nawnlou di, agreement om phot di, chih dan hi chu. Huai agreement om chiang a kha, ana sep pat di ua project masapen uh bang ahia chih leh, huai temple hon tung ding di uh, hon lam khe tou di uh. Huai temple hon lam khit chiang a kha, huai amah hong tu lai di ve. Huai hong tu dingin kithoihna tuamtuam Israel ten, nidang a pu pa te na hih te hon pan nawn ding un, hilele huai teng leng hon khawlsak di. Ei sia ya? Hih nawn kei un, hiai te hih nawn kei un, hon chi di. A ziak chu, aman a kilepna bawl a, a lam pi ahih chiang a kha, khawl phot un chi di. Hon khawlsak khit chiang kha bang chi di. Kihhuai kha tungah hihgawppa omsak ni a hong pai ding. I Laisiangthou chiang tak a ana gen ei ve. Huaiziakin a temple sunga ana sem ding, a temple control tu ding pen kha Antichrist ana hi dai ahi chih theih ding ahi. Johan bung 5 tang 13na prophecy, Jesu'n a thugen ahi ve. Ka Pa minin ka hong a, nouten non kipahpih kei uh. Midang amah minin hong leh amah na kipahpih ding uh hi. Hiai prophecy chi ni maw, genkholhna pen kha. Huai a, lemna hon suai hon kaih ding, Israel ten hon lemsak ding, okay, hon chih chiang a kha, amah min a hong pai pen na pom ding uh a chih pen kha hiai Antichrist gen ahi. Ei chang maw. Ahihleh, temple lamna ding a, a dal thei tengteng kha tua bei di dan hi tai ve. Hong bei thei dinmun hi tai ve, ngaihtuah vang leu chin kha. Huai temple thumna pen kha, a kilam nawnna ding a kha, a dal thei bangbang hiam om ahi chu. Huaite kha, a issue khat khat hong bei tou hiaihiai ta ve leh. Ahihleh tua kha hiai bang hi ding. Kilakna bung 11 tang 1 apan tang 2 sim leh. Huan sial luang chiang bang khat piakin ka om a. Huan angel in, ding inla, Pathian huan biakin, a huang biakin leh maitam leh, huai a bete teh in. Huang sung nusia inla, teh ken. Teh ken chia, teh ken chihna hi. Namte kianga piaksa ahih ziakin. Huan kho siangthou tuh a khe nuai un kha 40 leh kha 2 a sik den ding uh chi a. Hiai a sialluang Johan in a tunglam a kilakna a muh lai in a, van a pi tou in a om a. Huai a hi sialluang khat, sialluang ei pam thu sialluang. Sialluang i chih kha, bang hiam khat, tehna khat a kizang nidang lai a, tehna kizang ei ve. Sialluang i chih loupa min khat ei voi, loupa min khat hi chia, mun phiah dan deuh khat hi ve, a mo, huai min khat hi mai ni maw. Huai kha tehna dan a kizang nidang lai kha. Huai sialluang kha piak a om in chin, huai sialluang apan a kha bang ahia chih leh kha, huai biakin te aw, temple te aw chi ve. Chih na la theih huai di kha chi. Hiai kha sialluang piak in a om a, hiai akipan a kha huai Solomon temple nidang kilam pen kha teh inla chi ve. Teh dingin a mun a mual koi zaw na chih kha. A temple kha hichi dan a kilam ei ve. Hiai a kilut in chin, hiai a kilut in kha, hiai a kilut, hiai pen kha courtyard maw, court of the Gentiles, hiai pen kha, ahin hiai a holy, most holy place hong kilawm, hiai pen kha Ark of God omna ei ve. Hiai mun a chu huaiziakin sialluang na teh chiangin a, hiai a polam pen kha teh het kei la, hiai a sunglam hiai teng chauh teh aw chi ve. Huaiziakin kha, tua kha, hiai lam theihna ding a issue lian a lian a i na ngaihtuah pen uh kha, huai a Muslim te temple thupi tak Dome of Rock kichi om a, huai pen va bom zak tha leu la khovel pumpi buai zak ding. Ahihleh huai pen la khe lou bangchi lam di la. Chih chiang a, buai buai huai chu. Hilele i Laisiangthou in a gen maw. Hiai ve. Hiai Bible tangking tate a ding a chu haksa nawnlou di ve. Hiai Bible tangking tate maw. Sialluang chiang bang khat piak in ka om a, huan angel in ding inla Pathian huan biakin a huang biakin leh maitam maw. Biakin leh maitam. A bete chu va kiteh theilou chu maw. Ahi tak a teh di pen chu a biakna mun uh biakin leh a maitam kha teh di chu. Huan a huang sung nusia in chi ve, hiai huang sung pen kha huai compound maw. A compound pen nusia in a chih kha. Hiai chu. Hiai sung nusia dingin hiai pen teh di. Ahihleh chu tua huai Dome of Rock omna i chih pen koi la khe di hiam i chih leh kha i theih di hi. Huai mai in a hiai pen gen zual lai leng a tabernacle sung pen maw i theih chetna ding in a. Hiai pen kha, a tabernacle hiai kha temple design ahi ve, hiai pan lut un chin, hiai kha Gentile te leh om kha hiai tan a maw. In hiai kha a chamber thum om ei ve, hiai khatna, a nihna, a thumna. Hiai khatna pen kha outer court kichi in chin, huai kha spiritual lia kha, khalam a en leng i taksa genna maw. In hiai a, hiai a mun siangthou kichi om a, holy place. Hiai holy place mun pen kha i kha. Ahihleh hiai most holy place a chih pen kha spirit, hiai most holy place mun ei ve. Huaiziakin kha, hiai temple na teh chiangin kha, hiai akipan in a teh kei la, hiai akipan in a teh ta ua chi ve. Hiai lam pen kha Gentile te khut a ka piaksa hi chi mawk ei ve Pathian in kha. Huaiziakin kha, hiai pen kha a issue lian lua hi nawnlou di dan ei ve. Chi theih di hi maw. Ahihleh hiai ve tua kha, temple measure toh kisai hiai kha chu. Hiai pen kha Gentile te a piak khia khita. A gate bang leh hiai lam kilut tou ahi chu. Ahihleh hiai a dena i sim pen maw. Biakin maitam. Biakin leh maitam te kha teh di hiai, hiai kal ei ve teh di a gen pen kha a tehna pen maw. Hiai pen nusia ei ve. Bangziak a i chih leh hiai pen kha Gentile te khut a ka piaksa hi chi ve. Tuna mipil misiamte'n hon sut chiang un kha, hiai dan gingta, Laisiangthou ana gingta ten kha hon sut chiang ua kha, hiai a nidang a gate omna hiai lam a gate om in chin hiai a compound lak teng kha, tua hiai Dome of Rock omna hi chu. Hiai lak ahihleh chu, hiai pen suksiat sehseh lou a, hiai pen a design tuam a hong kibawl a, a kizom a kilam tou thei di. Chihna hong om tai chu. Huaiziakin temple issue pen kha, hiai a Dome of Rock toh kisai kha nawnlou di. Easily hong kilam ta di. Huaiziak agreement khat poimoh lel maimai. Ka suksiat ngailou. Maw, huai dan hi tai ve. Ahihleh tuna en lehang kha, hiai a. Hiai three chambers te kha hi chu, hiai a maw, hiai pen kha outer te ahi ta leng. Tuna design bang hon kheng di ta leu kha, hiai a kha, we have a blueprint maw, blueprint a chi kha. Hiai kha, hiai lak teng kha, a outer hiai lak ana hi khai ve le. Buai lou tel kha nawnlou di ve, hiai pen kha, hiai dai hong om din chin, hichiang kit hong kilam tou di maw. Hiai kha future diagram hi ve. Huchi leh chu, hiai hun kha tung dek mahmah tung thei phial ta hi ve, huaiziak lemna a om leh omlou in thu hon pawt ta di. Huaiziak tulai a kidouna a uat deuhdeuh leh chu. Ei lawi a dia kha Pathian thugenna hun di hon bang tan om zek lai, chi a kipah di hi zaw ve. Amau kidouna kipahpih hi zaw lou ding in maw. Thei chia. A sana i ziak un kha. Thessalonika te nihna bung 6, bung 2, tang 6 pan tang 8 sim maw le. Amah hun, a chi kha. Antichrist hun genna ve. Amah hun tuam kia hong kilat theihna dingin, bangin ahia tua kham na thei uhi, a kham maw. Huai ana kham. Hiai Antichrist pen tua hong kilat khiak lulu na ding a kha, ana kham khat om lai hamham. A temple issue leh hi nawnlou. A kham khat om, bang ahia chih leh huai kham chu bang a. Huai a kham pen kha lak mang phot ahihkeileh huai pa hong pai khe lou di chi. Huai chiang lak mang di chih pen chu bang a chih leh mi siangthoute. Omdan tak chu, mi siangthoute rapture khit chiang kha hiai pa kha a taktak kha, "Wow, I'm a man of peace," chiang kilang khe di dan bang hi ta ve leh maw. Ahihleh chu, tuni bang a rapture tung hileh, a zing chiang a kha mi khat in a, "Ei, nou lou, kidou dou kei, pai khawm maw." Chan kai khawm mawk dingin, chu kilem nan suai, kai mai dan hi ve. Ahihleh chu, ei lou a de rapture tung di chih nai chu maw, anytime a. Huaiziakin a, hiai temple thumna in hon etsak kha bang ahia chih leh, hiai saptuam lak mang ahih masak kei leh, hiai a heutupa di hong pai khe ngeilou di. Huai a hun hong tung leh, hiai pen hong mang hiau dingin, hiai pan thu na la di. Huchia kha, khovel session khat maw bei ding session dang kipan tou ngal di. Chih leh dan hi ve khovel a. Huaiziakin a, tulai a ei gingtute a ding a i lamet di chu bang ahia chih leh Israel na en ni. Middle East na en ni, muan lam a manoh hia, buai lam a manoh hia. Buai lam a manoh leh, Pathian tangthupha genna hun di nei kha chi Pathian hong lai. Muanna lam hon manoh tou deuhdeuh leh bel, ei a dia kha hun tom deuhdeuh. Anytime a, pai khiak tou hun di chi kha i theih di hi. Huaiziakin a, hiai temple thumna toh Pathian kisai kha lou ahi. Huaiziakin kha, i theih di kha, church te paikhiakna ding indication chih na, a lak tu huai temple toh kisai hi zaw ve. Huaiziakin Toupa'n hiai tungtawn in a theihsiamna mitvakna hon pe chiat hen chih ka thumna hi. Pak e.